Kasei nomlou, seidoh teitei ngai thil ni aume, hichu hin sei mai tange. Amasan, hitobang nilhah apha eimusah u Pathen thangvah in umhen lang. Chule hiche Kuki History Channel ana ve ho jouse, nachung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Tuni nilhah a ihung kihoulimna diuva kahin dei hi ahile hin, thu ni tobang hi seidoh teitei ding ngai, seidoh lou a khoh aumin. Hiche kaseidoh hi ahile, nikhat le ahilchen a phat sautah ahung lut kit ding, kit jongle, hiche kaseidoh hi ahile, kei dinga bat khat um tobang ahi jing kei in. Hichepa hi mipi toh kei kikah kathilbol chungchanga min ahetthem ding dei a, kahin sei ding ahi bouvin. Hiche kei jong kakiphalam in, tichu tulai in khangthah hon phung le chang kave poi ti vang uva hi thingnoi ho hen lang, khangthah ho jongle phung le chang a kivetna hi atam mama jin, hiche ahi ahin. Keiman hiche phung le chang thu chungchang hi halkhat kahin sei nom e. Phung le chang a kipuhna pa ho hi kum 30 tobang ahitan. Hiche chu thingnoi gun culture kiti hung lutlutna pat a hi phung le chang a hung kivet seh u ahin. Hiche hi kum 30 tobang ihin chepi uva, chule achaina a election ho a ihin jah uva, MLA election ho ihin tetna uva le hin, tuni nikho hi phung thu chang thu akile lam tah a ijah jeh u ahin, phung le chang kave poi ti ding pa hi hithei lou ahi. Chule hiche chu ajeh pen chu ahile, khat chu phung jeh a kaisang a, khat chu phung jeh a suffer hi ji ahi. Hiche ahi a chun kum 30 lang chonna ahin nei pa ho hi gangchal a imoh dalhah thei lou diu thil ahi jeh ahin, hiche chungchang a hi video kahin sem ding ahin. Chule min phung le chang in ve hen lang, ahile phung le chang dingin natong ding hijongle, keiin phung le chang a katoh thei louna ding point pa hi kahin sei ding ahi. Kangpokpi lang kadalhah jeh ahin, kathilbol ho thutah ho sei jongle, ichan gei bang khat a hi sah langa insung khat in vaihomna a, upate kipgente kivaipohna thil hoilou suhtoh dinga pha, chule mipin hetna amaho jong ajachat theina diu ho tobang thu hung kisei a le hin, kei chu anti Kipgen dan a min ilah leng kei jong umin, chule hiche keiin Haokip Kipgen hijeh a kasei ji ahipon, adihlou chu adihlou ahi, chule adih chu adih ahi ti ho ahin. Langa, Lamka langa ho jong iphung mi insung mi ahi jeng vang a chun, sah langa natna le lhang langa Lamka langa ho jong hi mention bolna thei dinga chu kibol thouthou ji chu ahipon ahi. Chule min phung le chang ve jongle, keiin kapum vetna theilou pa ahile hin, ka struggle hi asotna sotna ahitan, hiche kum 10 lang hi mi mu theilou hela thil kahin bol a, achaina langa hi min halkhat ihin mudoh ahipon, chimsang sese a kahinkho a kachena ho thusim pa hi hin ve leu chun, phung le chang a mihem vekhan mongmong ding hinam ti pa hi, hiche nangho le nangho naki question thei u ahi. Chule hou le beh a kikhenna jong kadei pon, chule kahinkho a hitobang bang na kana tohna ji ho hi, KBC, KCC, koi thu umlou, KNT thu umlou, GMFDI thu umlou, chule Independent ho thu umlou, Seven Day thu umlou, UPC thu umlou, Pastor Reverend jong detkhenna umlou, head deacon ho, houbung ordain upa ho ahin, chule milham ho ahin, evangelist ho ahin, abona kahin kiloipi kit chu ahin. Hiche tunia hin hiche teni ho hi kahin hilchen ding. Hiche chu kahilchen hi ahile hin, nikhat le min ivet dan jong dihlou ding, chule kei dang thusei le sah hah ding ahin. Hiche ahin, kasei nomlou na sasa kahin sei ding ahi. Chu hi interview ho bol ho tobang in hin sei hen lang, kidonbut hen lang le chun anom a nom ding ahin, tunia hin boring hi maithei ahi. Ahijongle hin, kahin sei mai ding ahi, hiche masanga hin. ithusei ho apha pha asodoh theina ding, chule Pathen in ilungthim uva amanchah theina dingin Bible chang khat kahin sim nomin, hiche chu Proverb chapter 29, Proverb bung 29, chang 18, hiche chu veu hite. Gaothu kiseina louva mipi amangthah jin, amavang koi hile danthu nitpa chu anunnom ahi. Sapte paova chun, Where there is no vision, the people perish. Happy is he who keep the law, kiti ahi. Hiche a konin houlimna nei kit tau hite. Laiya gaothu kiti a le themgao ho thu a jong chu lah thei ahin, ledoh kit thei ahin. Chule ahung lhung ding thilmu kiti pa jong chu gaothu sapte paova vision pa chun ahop ahin. Tunia hi Kuki society sunga khangthah ho hin itobang bang ideology nei uva, chule litna le lalna tua election itet diu henlang, lamkai a hung pan diu jongle chun ipi bol diu ham, hiche tobang clear vision chu inei u ngai in ahi. Tunia eihon itup ding pen u ahile hin, gamtum imu uva ahile litna lalna MLA ham minister ham khat ihung hi khah uva le chun ipi ham itup diu chu ahile, phung le changa detkhanna neilou hela, agenthei nu, agenthei pa, agentheina dungjuiya kithopi ding. Chule amithei nu, amithei pa, amimo pa, amitmo, amitthei dungjuiya thu tan ding. Phung le changa vetlou ding, amavang justice kiti chu sihneina, langneina beihela na itoh diu pa chu eiho dinga i vision u ihisah u ngai in ahi. Tunin Kangpokpi lang kahin dalhah jeh ahin, itobang video hijongle hin, interview ho kabolna jeh hin, khat le ni hethem lou ho, adeh in insunga dinga jong upa, phung upa lang ho a kona thil hi mi tampin ahethem um jongle ahethem theilou ijat bang khat aum kit jin, ahi chu tobang dinga chu ken atuma kahin sei ahin. Amaho a kona, amaho ngai dinga kahin sei a kona mi tampin kihilna inei diu pa jong katup kit in ahi. Churachandpur langa movement suboi hi koite ham ti kit na le hin, upate ati chu, upate Guite te insung. Hicho hin, Kol sunga patna thil khat, abah jam khat ahin bol uva tua, hiche Lamka sunga i movement u jong hi boi lah lah ji ahi. Chule Kangpokpi langa i movement u suboi hi koi kit ham tile, Haokip te dinga kitum seina lou hela, a upate u Kipgen te ho ahi kit in. Hiche hin, tunia hin, hiche tobang abol khel te ho hi, aseidoh lele dinga hi, kei kom kit jong hi, vangse kakisa kit in ahi. Chule phung le changa, min ve jongle, ken jong vet nom lheh inting, nasa lheh jongle, kavetna theilou ding, chule katohna theilou ding hi, thil tampi um in ahi. Ajeh chu keima tuni geiya support eibol ho hi kavetna le hin, amina chu Haokip khat chu kahi, ahijongle, Haokip ho sang sanga, phung dang, chang dang, chule, hou le bih jong umlou, GMFDI thu umlou, GMFDI lou thu jong umlou, chule Haokip thu umlou, Kipgen thu umlou hela, kachunga tahsanna neitah a thil hin bol hi atam ma atam hin, choi jouse jong chu ken kasim jou pon ahi. Tunia kei jong kinopsahna ding ahile, hitobang thutah asei ho hi ahile, na katoh got ho hi bolda tange kati a jongle, hiche ahah uva le kei dingin jong, kaji kacha dingin jong, kasopi dingin jong, jachat jong umin ahah e tahi, kangah got jeh a le, inam pumpi uvin, ithusotna te ho hi kageldoh jeh a le hin, hiche hin, ngange kati jongle, ichalsah sah ji hin, chule, tunia ka struggle ho hi, ineo laiya, lekha, poetry a nakisim tobanga chu, "If the journey is long, my story will be long," atin. Hiche tobanga chu, keima hinkho thusim tunia kahung houlim thei pa jong hi, saotah thusim ana umsa khat aum jeh a chu, hiche chu kahin kheldoh angai in ahi. Tun Kangpokpi lang kadalhah na ahile, Kangpokpi langa jong chun kivetsetna mun ahile, nam ngailou ho hi phung le phung kikah a ihung kijelut kha a le hin, chat theilou hela iumna jong aumin. Hiche noiya chu keiin phung le changin jong imacha kagel pon, chule Kangpokpi lang Saitu chu kiha vetsetna mun pen hijongle chun, hiche a hi kalungthim jong kalutsah lou, chule neutral tah a hinkho kaman jeh a jong chu, kasopi atamjo in, upate Kipgen te langa pang dan a chu, ina ngaito uva um hin. Chule, amani kah hi election jeh hen lang, thingnoi jeh hen lang, ipi jongle hin, aphat seh a kidintona mun chu ahin ahi. Hinla hiche a chun ken kalungthim hi, kape pon ahi, chule thu kisei le kiso chule asuffer hina pa ho chu kangai in, hiche chu iti suhtoh ding ham, hiche leiset kichai tokah a ichung uva um den ding chu kadei pon ahi. Tunin hinsei, banei cha kahin sei ding hin, phat hoi lut ding ahi. Upate Kipgen te ho hi, ken kadouna theilou hi, tampi aume, chule tua phung le chang isei pa ho hi, pute pate khanga guinu hal khat ana kisuh lou, sating sangong ana kipeto theilou ho, upat naopat ana kichu ho lah a chu, hiche chu ana um ahi. Amavang hiche chu dam man lou hel a, khang hung che che a, hiche chu election politics masanga thingnoi politics pa hung lut kha le, Haokip le Kipgen in thingnoi ahin kisem ahi. Aban kit na hin, MLA election ho, MP election ho ahin exploit hin bol kha kit uvin ahile, tuni geiya hiche chu isuhtang theilou u chu ahi. Vetsah dingin Pu Holkhomang in Leikot pa koma ahungin, phatthei neiboh in nanaopa ten MP katet ding ahi tin ahile, hichea chun phatthei aboh uvin ama jong MLA hung, MP hung kai tahbeh in ahi. Hichea chun Haokip le Kipgen kikah a kivet dan ho chu, Pu PS Haokip ho ahung lhun kit na, sating guinu ahina ding banga chu, Chahsat pa le Leikot pa ana kipehtosah a, aban kit na sating ana kisuh lou, Pu Doungel te le Pu Lamjang te, Guite te ana kipehtosah kit na le, ichan gei bang khat na hi Kuki society sung hi hung damdoh chu ahin ahi. Tuna hiche sating kipehto a chu upat naopat thu a kihetkhelna jouse chu kichai tan, amavang hiche a kona chu ikipehto gei jeh uva virus khat ana um pa hiche ho chu eihon MLA election, ahilou le MDC election, thingnoi langa ipi ipi a hi exploit hin bol to peh uva le, hiche chu angah ji hetlou uva chu tunia hiche gu chu um den ahi. Hiche lang ho hetna maimai a kona jong chun, keiin kalungthim hi normal a kakoi thei thil jong chu ahipon ahi. Ahivangin kachunga kahin to ji ho hi, kache lena ho a hin kei hi jang kei a che a chule, where there is human, there is love kiti. Hiche chu hin, hiche tabang kahet khah louna gam a kache hijongle, hiche a hin upate Kipgen te le Guite te insung, ahilou le milui Pu Khongsai insung ho, ahi chu ngan hin, nam ngailu a imu jeh uva chule, amaho lungdei tah kahi a chu, amaho phatecha eina bol ji ho. Hiche chu tunin jong kalungthim na langin, midang dang phung le changin election fight hen lang, phung le chang a dingin thil khat gong hen lang, alen alal hung hi phat le phung le chang a dingin natong jongle, kei dinga vang chu, hiche chu kithol theilou ahi. Tun agamla le anai a patna, hitabang kakimaitopi ho, kasuhmil theilou hin sei inge. Keiin 2011 lang peh chu ahitan, Kukite chenna jouse, gam ho jouse ga visit ding, tahi lungthim kana ngaito hin, politics langa kahung lut ho, Kuki National Assembly athah beh a kahin sem te ho jong chu, ahi chu jong chu ngai u hitin, hiche sunga hi koi koi in kithopi am, chule iti ti pan kilam, chule ipi ti thu jen juna, ilungthim a mang lou dinga thil um am ti ho chu, banei cha kahin sei ding ahi. Amasapen a hin, film khat kana bol in, Darkness in Fatherland kiti, Zo gam mujin, Pupa gam mujin kiti khat hi kana bol in ahi. Hiche a Zo tia le Pupa, Pa tina jeng jong chu, eiho Thadou Kuki speaking ho hin, Paite tia dan a ina lah u ahi. Ahijongle hiche chu la pao ahi kana ti ahi. Hiche film kabol a kathenso chai chai a hin, Karbi Anglong lang kana che in, hiche nia kachena ding chu ahile chun, Dima Hasao ati, NC Hills ana kiti nalai in, hiche lang chu kajot got lhon ahin, ahivanga hiche Dima Hasao hung kiti a chun, boina ana um in, langa chun bus ho che thei pon, blockade ana um jeh a chun, kaginchat lou lang beh in, kaloipa toh chun Guwahati kiphah ngal ahi phat na chun, Karbi Anglong Autonomous Council bus a chun katou doh lhon in, hiche a chun, driver chu Boro ho, eihon Bodo itiu, Boro ho ahin, amaho chun guide eibol in, Manja a nakum lhon a le naloipa toh, hiche a chun Manja a chun Kuki Colony kiti khat ana um e, hiche lai a chun nami nasao um e, lai a chu nalhun jeng thei lhon ahi atin ahi. Hiche kache lai vel lah lhon chu ahile 2011 lang kiti chu Karbi Kuki conflict kichai vel lah chu hin, nom jong chu nom behseh lou chule, hitia gampa mi gava lut chu hahthim tho nalai tabang khat a chu ana um jeh a chu hiche Karbi Anglong Autonomous District Council bus driver pa chun hita chu in hil hon chu hi. Ka loipa chu chun Manja a Karbi gal jeh a hung jam, keiho ka kho uva ka in tom uva cheng te chu lai jong chun achate a um in, amaho koma chun ka panson in, chule gam chom beh khat a kiche a chun video camera handycam khat ka kipoh lele ji hin. Hiche a chun gam ho vetna toh gom gom a kiche hin. Eimi gam hi itobang a len ham, chule life of the people, chule history kiti ho hi kive hen, itih kum a ni cheng pan ham ti ho chu. Hiche chu ka tup hin Karbi Anglong le NC Hills aban kit le Athibung aban kit, Nagaland sung aban kit le Kol langa lut ding. Hiche hoa kona chu thusim lasim hoi documentary a gom a bol ding kati chu hi. Hiche a chun Karbi Anglong a chun Kuki Colony kiti Manja a, tua KNA office kom vel a chun chipe in khat nen ka lhung hon tan ahi. Chuni lha hin, iche lena a hi thingnoi ho toh hin kihet masat ngai ji, ajeh chu thu le la buina ho ahi. Ani kikhangthah jen jun jeh a chu kikaptona ho avel vel a eiho thingnoi UKDA le KRA te ani kikapto kichai chai vel a kilhung ahi a chun. Chua chun thingnoi lamkai ho khat ka hol in, hiche Kuki Colony hai Chonghang veng hitam, hiche lang thim a chun ani um in. Ama toh chun ka kimuto in chule ka film bol u chu amahon. Keihon a dish a ka poh vang uva chu amahon YouTube a pat a ni vet ho chu asei ka kimuto in hi. Ka hung doh uva chun eiho Kangpokpi lang ho kibolna tabang bang ahin, jukham khat in, jan noi a na mo uva le lam no phai gam mi ho, tin sen kit in, in sen kit hon nalai sen in hi. Thingnoi hi hilou ham, na lamkai ho koma ka che u ahi kati jongle, chong chu angainom kit hih lai ve. Hiche jingkah hung hi kit ahin, tahi, Karbi Anglong thinglhang lang sese chu, eimi ho chenna sese chu jot ding kati hon in. Hitia chun bag ho kan kipoh hon in, cha ho kan don chai hon in, hita chu, iphah phah na, kenga iphah phah na gari umlou ahi chun. Iphah na thei chan chan phah ding, ikho jin jin a chu gi dan jing ding ta chu ka kivon hon hin. Hichea chun kahung hon hon nai le, phaicham mai mai jong chu, mai mai na sao pon. Hiche kho khat kan phon in ahile, Gangjang atiu ta. Hiche lai mun chu kan phon in ka tha hon chu chol mama ni, phaicham sao tah kijot na ahi a chun. Amaho ding chun imacha hi pon tin. Hiche mun a chun ka tha hon chol val in, in ka ve le le hon nai le, in khat hi kot na kihong in, hichea chun ka lut hon in, khangphei a chu mo jem a ka kijem jing hon ahi. Hichea in neipa chun, ive hon in, hoilang mi nahi hon ham tin, phaigam mi kahi hon e kati hon in ahile. Bu ihonpi hon in, acha kum 7 ham khat toh, kum 3 ham khat anei hin. Hiche teni jong chu ka kom hon a chun um in. Keini chu hiche khangphei a chu ka imut hon hi. Bu ihonpi hon in. Ihonpi chai chai hon ahin. Nangnin ani ne hon in lang, na che thei thei phat na le, ani che hon tan. Na jot nan ding, ani kijot hon tan. Kei ka loinu thina hi hapta khat bep mai nalai in. Tuni hi ka khonupi hon chang itu lhu diu ahi atin. Hichea chun ka gei thei lou ding ahi atin. Achate ni jong chu dalhah peh uvin. Hichea chun, koi koi na ham tia ka kihou, chomkhat ka kihou uvin ahile. Hichea hin, ama hin, na chang ho hi ka hin seidoh kha uvin ahile. Kei Kipgen ho ka he atin. Hichea chun, kei jong Haokip ho ka he katin, hiti chun chibai ho kibol uvin. Ama lou lang a kiche tan. Achate ni chu, keinin jong neh thei ka chohpeh hon in, ka hung hon ding phat in, a in a chun, ka ga le thah kit hon in. Hichea chun, kenga ka hung tou, ka hung tou in ahile, agam chu gamla mama ahi. Nungah chapang khat toh, upa khat toh, nupi jat bang khat hi, ihin dalpha uvin, beng a paipeh ho hin, manja pat na neh thei ho, von ho ahin kipoh uvin. Hiche toh chun, ka hung kilhon tou tou kit uvin ahi. Hiche lampi, kho jing kutan lampi khat akikah in. Chua chu, nangho lang lampi toh, lang lampi hi, hoilang joh ahi ham tia le, jet le vei a kikah hin. Jet lang a tia le, kho tam jo ahi, vei lang a tia le, kho tam jo ham kati nai le. Vei lang ning a na tia le, kho jong lin cheh cheh ding, tam cheh cheh ding hin, lang a hin kho um be ta ahi ati a chun. Hiche mun khat na chun lampi kikah lai a chun ka kikhen tauvin ahi. Nahung le hung phat le, hung tei tei hon in atin. Hiche kho chu, tua ka kilhonpi teu kho chu, Tuipejang kitin, Tuipejang a chu cheng u hin. Hichea chun keini jong vei lang ning kai a chun ka che hon in ahile. Ka kikhen jou u pung 2 pung 3 lang ka jot hon in ahile. Kho neocha chai jat bang khat chu ka jot tou peh u hin. Hiche thinglhang kho chu anom thei in, chipeh in ho ahin, in sagi gi, in get get ho bep in acheng uvin, chule cha i-ompi jiuvin. Hiche chu eiho Kangpokpi lang ho sei dinga chu chasan, chaphan ho eihon i-ompi cheh cheh uvin. Asat vanga chu hiche chasa mama chu adon jiu ahin. Hiti chun kache che lhon in ahile, huijat bang phat na kaking lhon in kache to, kache to lhon in ahile, kaloipa toh chun, achaina in, Khojin kona hin, Jollen kiti mun kaga lhung kit lhon tan ahi. Hiche Jollen kalhun lhon phat na hin, eiho chun idatmo thei lheh uvin, hotel khat na hin, hotel neo khat nan cha ho kadon lhon in ahile, a youth club ho ahung in, hoilang mi nahi lhon ham, atin, keinin jong Manipur lang mi kahi kati lhon in ahile, phaigam mi hon hung pou pou a le, Karbi Anglong a kikaptona aum nom ji e, atiuvin ahi. Hichea chun koite nahi ham, koi insung naham ti ho chu kahung kihou uvin ahile, Haokip ho kahi lhon e kati lhon in ahile, Haokip ho nahung pou pou a le, langa hin aboi nom e. Saitu, Kangpokpi langa, Haokip le Kipgen kikapto vangin, Karbi Anglong a hin napang khom uvin, UKDA in naum uvin, chule KRA te toh nakikapto to jiuve. Hichea a chun, mi thah hung a le hin, keihon ka welcome be pouve. Tuni lha hoiya nagi lhon dem tin. Chua chun ken jong, khu hitia hi, gina di kilungkham dem, Haokip ho in khat beh um di chu me, laiya chu kagi lhon de katin ahile, Haokip ho umpoi atin ahile, Haokip ho um hi a le hoilai nagi lhon dem ti kit na. Haokip ho um kit hi a le, a upa te, a Kipgen te ama le, amaho koma chun kigih nante katin ahile, Kipgen ho vang um e tin. Hiche Kipgen ho, upa te Kipgen te in khat na chun hung thah un. Hiche nasopi hi, Pathen kivet in atiuve. Youth club ho chun. Kakihou hou uvin ahile, Kangpokpi langa Bhimprao ho kahiuvin. Kanu te hi, hiche Jollen te, Guite te hi, a chu laiya hi, kachen khah u ahi tin. Amaho in a chun kalhung uvin, chule ama chun, he o, eiho Manipur lang mi hung a le, navet navet seh uvin ipi hile, haosa te na kachiu tin kakholai leng u te tin, nakiseh lhon ho jong chu vetsah uvin le, chulaiya chu dish ho akilha ji lai hin, chule handicap ho kachai lhon in. Kachiu in ahile, hichea chun kakihou lim lim uvin ahile, chapang ho thusei ho chu, iginmona thu ho chu kasei uvin, abanin hiche haosapu koma chun, hitia nasei ji lheh vang uva chu nangho Karbi Anglong lang mi ho nahung uva le, keiho dinga thilpha hi deh lou. Pu Khaiyasung Guite jong hung a, Zomi Revolutionary Army aphudoh a, Zomi le Kuki Thadou le Paite kikah a kikaptona ibol thouthou chu me ti ho kasei in ahile kapang pen seh in hiche pa chun, olchan TV vet jeh a chun attention hala pon haosapu chun, Pu K Guite upa chu ahi, Khaiyasung Guite upa chu ahi min, Pu Khaiyasung chu van Pathen tabanga Karbi Anglong te namu hin, atin chua chun keiho jong thil chom chom kahin sei uvin kahung doh tauvin ahi. Ajing lang ahin, upa phabep khat hin eihung kou kit uvin. UKDA te le KRA te kikapto chung, Gangjang a kikapto chung uva, athi ho sese chu, UKDA thu umlou, KRA thu umlou. Athi ho sese chu, hiche Jollen hin, Pu Guite te kho hin, akivui e. Hiche cemetery a chun cheu hite lhan u gaveu te tiuvin. Hiche a chun, lhan mun a chun eipui uvin. Ahile, mi sagi chu mun khat na ana vui khom uvin, ti chu line a ana gui u ahin. Aning lang khat na chun, Haokip khat akivui in ama hi sopi jep mai a chun hoilai ho ham kati in ahile, Nagaland Haokip ho ahi tin. Lang khat lang peh khat na chun, asagi chan na chun, Kipgen khat ana kivui kit in. Ama hi hoilai ho ham kati le, nangho Sapormeina lang ho ahi. Hoitah in vel a chun het ding ahi tin ahile, kei jong kave in ahile, Nixon kiti. Keiho dinga, katuteu ti dai tan. Sapormeina ho, anu chu Haokip lah Telngoh te ho ahin. Kikhe tho ahin. Hichepa chu ana hin, amaho chapa chu ana hin. Hiche Nixon hi Kachin training ana bol a, phailang a keiho haosapu toh sum ahin demand khah uva kagapeh khah u mi ahi a chun. Kahe den in. Hiche a chun Nixon ho nikhat nivel a chun Sapormeina langa pat in, ama insung mite chu ahung in, ahung visit uve ti ho chu kaja uvin. Hiche mun a chun taona khat beh mang in iti kit uvin. Ken jong hiche mun a chun taona khat kanei in. Keiho le keiho kakithat uva, hitia kakibol to nau hi Pathen. Hiche loi thi hi Karbi Anglong sunga dingin achaina hisah tan. Neituh tangpeh tauvin, tin taona kanei in ahi. Hiche Bhimprao pa koma chu kalhun u ahin, hetphah lou beh ahin, ahivanga chu upate Kipgen te in ho a phatah a ilhunsah uvin chule amahon jong ngailutna neitah in, mun chom chom a iche a le hin Haokip le Kipgen chu min ucha tobanga alah chu hin chule kachung uva thilpha abolna te ho, hiche chu ken jong kasumil pon ahi. Te ase ho phabep khat na min kavah le len thusim le sim ho kadong in ahile, Haokip ampoi ti vanga chun pute Telngoh te ho in khat jong ana um in, meithai ma kate, tehbet bet ni ana um in. Amani, tichun kakihou hou kit in ahile, Gangpi anga min lopa, kapu Sunthong thusim ho jong chu asei in, Tuipe anga, Saitulang Tuipe anga, TPM, Telngoh Phungpi meeting abol ni uva, athusei ho tobang chu ana sei son son in. Hitia hi eimite hi hoilai gam hijongle, iche le, iche le, ivah le, ivah le a le hin, koima ilah uva hi kijep lut lou ahi jeh a hi, ihung kisei, ihung kisei a le hin, ini jeh ham, igang jeh ham, ipi jeh ham, ipu jeh ham, ahilouleh kichoh hat te ahi jeh uva chu, mi ho hi hung kikimat thotho ji chu ahin. Karbi Anglong kachena a kamudoh chu hin, hiche te asepu chun, nao, sachung kap ma hung nahi hon am atin. Ahipoi kati in ahile, nangho leng leng hi sachung kap dingin Lamka a Paite Mahajon hon ahin goi jiuvin, sachung ahin kap lih jou ji phat uleh, amaho le amaho hiche mi thah ho chu ahin thah, ahin kap lih ji kit jiuvin, hiche sachung mol ho chu amahon crore ijat bang khat akikhoh uva tonna thei diuvin, hiti chun amaho le amaho kilungsetna beihel in, hiti chun aum jiuve, hiti ahi a chu nalim kavet na le, pamai kasah a le, hiche chu kadoh ahi atin. Kei gamvei a hung le le kahi bou e, ti ho chun kasei in. Kahung le hung suh kit hon tan. Hiche Jordan a jan khat kaga gei jou hon a chun, Tuipe ang khu chu kahin jot kit hon in. Hiche khu a chu kalhung uvin ahile, kalhung hon in ahile, hiche kahin kilhonpi te chu, hiche khu a dinga chu het ding kan kiti te ahin hi kha kit uvin. Pathen thusei dingin itim uvin, chua chun kei kada thei pon ahi. Hiche a kaloipa chun ahile, ka bag hon a chun, ama hin kapotdoh hon phat le hin, bayal ho lah hin, bayal lah ho kaphah hon phat le hin, asante ho hi akipoh ji hin. Kei in ahile, hiche kapotdoh na chana hi Bible kakipoh jeh a chu, ka Bible mu jeh uva chu, Pathen thusei dinga chu inganseu hin, houin kakai uvin, kaloipan ju kipoh, kei in Bible kakipoh. Hiti chun Pathen thu kakimangcha uvin. Hiche hung kichai chai a chun, achanu matric pass in Manja a kai hin, hiche kipana kin khat jong chu maicham jong chu kanei uvin. Karbi Anglong a dinga ama chu matric pass masapen ahi atiuvin. NC Hills lang chu ahile lekha them jong tamin mi jong akhangtou jep in. Hiche Karbi Anglong gam hi kei jong nikhat le kahung vil kit ding ahi, Pathen in damna eipeh uva, alen alal khat toh hung kisuh a le kahung vil thotho diu ahi. Ajeh chu nangho leiset kisem til a patna hinkho primitive tah a nahin man u hin. Keiho Manipur langa vang chun MLA jong kakai uvin, chule MDC jong kakai uvin, hiche scheme ho kasuhto uva lampi ho ahile, development scheme ho, ipi ipi ho kamu hin, laiya nangho na population hu kaven ahile, keiho langa Motbung te sanga jong nalhom jo uvin, amavang Saikul constituency sanga len jo gam natou pha uvin. Nangho lungmong sela hitobang gam hi genthei hahsa pumpum a natou pha jeh uva gam lentah Kuki ten inei dan uva hin, napontho uve, chule pontho tah in um jing uvin tia chu kei in thupi kahin seina a chu kahin vailhahna u chu ahi. Chule kahung suh kit hon ahile, Pi Taijol ati ho a chun, hotel khat amin lai chun chomkhat katou hon in ahile, numei khat, Saikul lang ho khat kahe ti khat ahung kiphong in, chule Lapjoi sopinu kahe atin, amaho toh chun chomkhat kahung kihou in. Hiti chun Karbi Anglong gam chu kahin dalha tan ahi. Hiche laiya bang chomcha kahin hop be nom hi ahile hin, Karbi le Kuki gal chu akichai in, chule hichea chun eimi ten huijat bang phat ichan uvin. Aban kit a um khamkham ho chu UKDA a hung kiphudoh a, KRA toh hung kikap ma chun, hichea eimi khu, khu neocha cha hin khu khat na in 15 cheng ho lah a chun, in nga ahile in sagi lang chang chang ana kichoudoh uvin. Hiche chu Assam mun chom chom langa cheng ahile Nagaland, Manipur kitin ahung kipeh khel uvin. Karbi Anglong population eimi te alhomna kah a chun alhom be cheh kit uvin ahi. Chule hiche kahin seipa hi ahile, phung le chang a kivetsetna lou ding pa, adeh a Kangpokpi lhang kadalhah a le hin, upate a kipgen te jat bang khat jong chu akiphat lam jong umin, chule kahin dalhah ho jeh pen chu ahile, politics chungchang a kahin dalhah ahipon, thingnoi ho theidai a hung jamdoh jong chu kahipon. Chule thu kidohna hoa chu ahina banga kisei theilou ahi a chu. Alkhat chu nommo sa tah a jong chu ngaito dan a jong chu um diu hin. Chule Oipu Tiger toh kakimuto nia hon a jong chun, next generation a phung le chang a kivetsetna ho suhmang ding thu ho kasei ahibouvin. Chule ama toh, ama kihou ni hon ni thum jou a chu kache kit na, kaloinu toh kache a, NIA hon ahol lele a kisel lele ahile, oi lekha sim pon tho e tiu kihet jeh a chun, keiin History of Meitei and Kuki Conflict lekhabu hin, chule The Tears of the Innocent kiti English a asapa jong chu kachaipeh in, aban kit na themmona neilou lolhi eipao a pa jong chu kachaipeh a, ama vang chu ani umpon. Aumpoi atiuvin, hiche chu ani sim jiji hen tia kahin lelhah peh chu ahi. Chule gal sunga lekhabu thum jen kajih chai in, hiche jong hi kajih til a pat na chu atahna ding kalungdong hin. Tua kei jel themmona neilou lolhi kiti pen chule James Kuki thusim ho hi phailanga Meitei ho koma kagache in ahile, amaho koma chu a print man abai abai hin, BCP lou lam phel a jong kachen, chule adang dang a jong kachen ahile, amahon amu pa hi ipi ti ham tile, hiche pen drive a kapu in, asunga thil ho chu aveuvin ahile, UNLF, NSCN IM, ipi ipi dim changa mi a chun, amaho hin hiche kabol popo a le, kaneh, kabukong hi kipaimang kha ding, kaneh tat kha ding ahi ti chun agicha soh kei jiuvin ahi. Hichea chun vantet kahung lelhah kit chan gei a jong hin, kei jong hiche jail kavel lut kha kit na jongle, hiche thusim hi eimi tel a ana kihopdoh ding chu katup in. Chua hin eimi press ho hi kadong lelen, Kangpokpi a lampi sah khat hin kadong in ahile, Thangboi koma seiyin atin, Thangboi number chu ipen. Kei jong kaphone in ahile, Jingwar pa ani bolpa naopa number nahi in. Phone a chun, lekhabu khat kajih e, hiche chu katah nom e, katin ahile, itobang ham, love story ham, itobang ham, Pathen thu ham atin, ken jong, thusim tahtah ahi, amin ding chu themmona neilou lolhi ahi katin ahile, themmona neilou lolhi chu kangainom e atin. Hichea chun kagache in ahile, IT Road langa chun, tua Jingwar pa neipa, Robert Hekkai naopa, Thangboi Kipgen. Ama chu ahin, ani hin first time a kimuto hon in, hiche a press ho chu chavai deh duh peh na um peh ani hin. Hichea chun aman jong hung kit in tin hiti chun kagih hon in, police hon eihol peh na jong chu Kangpokpi Police Station kom vel a in khat na press akoi hin. Hiche sunga chu kagih hon a, keiin correction ho kabol jia aman a piece ho kaito ji hin. Hiche Thangboi Kipgen tua Molsang te hin, ama toh kana kivop ma kona hi tua lekhabu kana tiptup, themmona neilou lolhi hin, History of Meitei and Kuki Conflict hin, hiche ama ha sei a kahin boldoh chu hin, abana The Tears of the Innocent, hiche lekhabu thum hi toh pamphlet khat, 20 page khat hi, ama press a kana chai u chin, ama umlou henlang le, tuna lekhabu ho jong hi khatcha tahdoh umlou ding hin. Aban kit na hin, sei kit leng. Henglep lang. Kapa hi Henglep ma MLA tet ding kum a hi ana thi hin, chule hiche Henglep ma hi school oja ana hi hin. Hiche agam leiset thu jong kahet nom in, chule taona mun khat aumin, Moreh Maicham kiti, ZUF hon keiho operation area ahi tiu ta boi boi ji ho loi. Aichol lhanga kana chena ahin. Ken jong Maicham mun a chun mi khat in Bible chang, Pastor ECA te Songkung Pastorate Area a Pastor Housei in, hiche lai chun sim o ti la sim chet chet thei, Exodus bung 20 sung chun sim o ti jong by heart ji. Israel te twipi san ahin pal galkai nau hitobang bang thumna chu ti la man. Hiche chu bung 40 hin, hiche 40 chang 1 na pat na chang hijat ahi, achaina gei hi, hiche chu ati le, hita chu asim thei jeng hin. Hiche chu koi bep ham katin, ama in a chun kalhung kha kit in. Hiche chu Molsang te, Tamenglong la Molsang Khumong te, hiche tua Kangpokpi langa Molsang te insung ho mama chu hin. Kahin dalhah ji ding phat le hin, sakap jong hat nan ma chun. Kangpokpi langa kakho mangpha kathot ni, ati jing kei chu ahin. Hiche chu hin ken jong amaho insung hi amaho insunga mong mong ding ham ti jong kakingaitona kom jong um jin, kachena ahin, kakidon vop vop jong le, kahung kivop kha nau ngan, ana um jin ahi. Chule tuchung Meitei gal a dinga, kapohnat pen chu ahile, Tuichin Phaimol kakikaptona mun u. Hiche mun chu itile hibanga naiya, Meitei te honga le kinlah lah dinga, itile eimi ho laiya chu ithah chen ngam lou ham ti pa kapohnat jeh a chun. Gari hi kahin kichoh thah ahin, katol them lou jeh a chun adis kapai pai kit in. Hiche ahin, kei jong Kangpokpi a pat na hin, Thangboi koma chu gari in hung tol ding ahi, Tuichin Phaimol a che diu ahi katin ahile, ama adammo kit tan. Hiche ahin, Paongam kiti Thomas, Kipgen ho mama khat hi, driver ding ahung nom in, hiche a chun, eimi te a dinga historic tah, jan khat jen, gari sunga kagi kit u ahi. Hiche chu Urangpah lang kajon uvin ahile, lungnopmona neo khat aum jeh a chun, haosa khat chun phaten mi availhun hih nahile, kahung le hung uva Chingdai langa gari chunga kagi kho a uva, ajinga Tuichin Phaimol a kache u ahin, Nampi Media Jampi Lal kapui lhon in, Thomas chun gari tol ahin, hiche a chun, ken kadei chu ahile, hiche Tuichin Phaimol a chu taona khat man ding, lamkai khat in hitia thilsoh gabol a le, akit phat le mi hung hangsan ding, Saibol post ho kholai a hung koi ding hilou, hiche Tuichin Phaimol langa hung koi ding. Chule, ihansanna dungjui uva chu, eihon igatum keh popo uva le, aban le, mi jong hung lut ngam ding ahi ti chu keiman kana ngaito chin, Urangpah lang video kakap uvin abana, Tuichin Phaimol mun chu kagache u ahi. Hiche a kahung le hung uva chun, Tuichin Phaimol a kona kahung le hung uva chun, thingnoi hon keiho hetsah louvin nache uve tin alunghang kei kit uvin ahi. Hiche chu khat ahi kit in. Hiche nia kilhonpi pa jong chu, aman jong eingailu maman, in chen athah beh a, kum li lang in kidalha hin, in ho kahin kithahsah kit ahin. Ama hin, vatot a cha ho, vatot ni ho in puhpi kit na, hitia chu gancha ho kivat ta, ihung visit kit nalai kit khat chu ahi. Chukit jongle Saibol mun a hin, ijat bang khat in kinotona umin, mi mit chang kisan jong ahin tongkha uvin, chule CRP ho asuse e ti ho thu chu akijai. Chule hiche vel a che ding Kuki Inpi hen lang, CoTU hen lang, koi koi ho ti jongle, hiche tabang thil gabol ding. Meijol ho ahile PP commandant tu ho toh chun kihou ding pa chu khao jep ngai hin, hiche chu kei jong kagel gel in ahile hah kasa kit in. Kei gari a sin Gangpiang gei chu line gari a kachen. Gangpiang a, media Jampi Lal chu kapui go kit in ahile, ama in a chun, Phayang ho khat, D Kipgen kiti khat hi ana um kha kit in. Ama chun ka gari in kei jong kahung nom e tin, ama gari a chun kache uvin. Hiche Saibol post mun a, sepai lamkai ho toh kahung kimuto uva, History of Meitei and Kuki Conflict ho kagapeh nau chu hin. Che vocables kiti eihon pao a thu kum 30 lang English kitho lou ahi a che. English a khat mo het ding kathoi kati le nana ngan ta. Jat jat in seikhum nau, hiche video kisem nia gari hin tolpi jong chu D Kipgen, kiti pa chu ahi kit in. Chule in kalhun uvin video ho chu kaven ahile, sepai kakihoupi ho chu ipi reng ham kati ahile, chemjam khat le chempai khat toh, asok lim um ho chu, Lieutenant General kiti, General noiya ho, CRP Commandant lah a alen mong mong ho chu ana hiuvin ahi. Hiche ho hi ahi jin. Chule, hiche jail kalut laiya interrogation a, chubang sea, sepai ho thildoh, police ho thildoh, akhao akhao hin. Ahivang kei gichal hel a kana um kit na, KNA political party lentah dan a kana kingaito pa chu ipi hi kit nam tile, hiche Kuki National Assembly register kathah bol, Lamka langa ho chun abol nom nom kibol hen, kadei din jang thei ponge tia kei in atuma kana kibol pa chu, Khuia thunga Advocate Chamber la kache na ahile, Meitei ho chun ka Meitei pao tho pa chu ahet thei lou chule, amaho dan nohphah sah jeh a chun number khat eipeuvin, Joan N Kipgen kiti. Hiche nu toh chun eikihousah uvin. Hiche a chu ken jong, Oath Commissioner hanga lekha suhtoh ding ho, lekha KG 1 val chu aman eisemdoh peh hin. Hiche chu ama hi, KNA, Kuki National Assembly a ana kaidoh, Jampu Kipgen chanu, MLA ana kaidoh Jampu Kipgen chanu ana hi in. Aman hitobanga thil hoi nei bolpeh jeh a chu, ken jong Kuki National Assembly kahi ta, political leader khat kahi ta, chule jail a jong chu kiphaosah ta, interrogation ho a jong chu, hiche lekha ho, Election Commission in ahin lethot kit u, afel vanga chu thil hin kisuhtoh uvin ta, ahin lethot kit u, hiche chu ama koma kakoi a chu ukil khat koma kakoi e, fake kahi, chapang kimoh chip chip kahi, kahilou, kiveu hite katina chu. Hiche Jonan Kipgen in, advocate nu in, ukil nu in, lekha ini koipeh a chu ken jong ani hangsan kit chu kahi. Chukit jongle Nagaland a Thibung taona mol kaga visit na hin, upa khat in, kei sanga hen khat in, taxi bhara ho hin, auto bhara ho hin, abon in, mi ni a jen chu eipeh peh hon in, chule chadon ho hin, hiti chun sahlut tah in, ngailut tah in, phaigam mi, Manipur mi akihi jeh a chun, ikhoto kei in ahi. Ama chu kadong in ahile, hiche a Thibung a chen chu ama dinga akichou asagi channa ahi. Chule ama kona kahet chu ahile, kei dinga ka upate Pu Kipgen insung ahi dan ho chu asei in ahi. Tunia hin Kangpokpi lhanga vaibol dihlou jeh a phung le changa minsetna tampi toh u jongle, hiche phung le chang jeh a hin mi jouse ase soh kei, apha soh kei jong kihipon. Chule mipha khat le ni jeh a hi phung pumpi pi minse a, mipha khat le ni jeh a hi phung pumpi minphatna chang ji ahin. Chule tuni nikho politics lampi henlang ipi lampi jongle kahin lamjotna ahin, kei dinga suhmil theilou hi Pu Kipgen insung ho hin eiha ngailut dehset uvin ahile, kei dingin amaho hi asetna sang uvin aphatna u joh tampi kamudoh in, hiche khonunga min amaho hi amel gil uva amusit louna diu jong hinte tin, tuchung Kangpokpi lhang, lhang gimnei kitia minsetna ho hi koi jousen jong insung pumpi ivet set lou diu va lampi joh chu hinte. Chule Pathen in keima phung le changa mi dou dinga, chule phung le changa politics in hei dinga igon lou jeh a hitobang thil ho hi eitosah ahi tia kalah jing ahi. Kahin hai ding chat khat hin sei kit leng. Jail a lha gup jen ka um a, kahung doh a chun Gangpiang a nula lam, Gangpiang ten KNT la lam atiu. Nula lam in jat le nam thu a songkul galut kahi jeh a chun Saipikhup eihung silpeh in, Kuki nam pumpi thalheng a kabol ahi, midang dang in jong hehen lang le nahung bolpeh ding ahin, tunin lhase hih in, jat le nam pumpi thalheng a kei in kahet jeh a kabol hi jat le nam pumpi nabolpeh a nakilah ding ahi atin ahi. Hichun ken jong KNA min a ancestral land chungchang a thil kabol doh a chule government in eimat ahi a chun ken jong Kangpokpi lang ga jot phah thei pen a KNA, Kuki National Assembly ana ngailu dehset, lamkai lui president a ana pang Pu KS Seiboi, Seiboi Kipgen tia kihe Hengbung te, Kangpokpi leibul dona khun aumin, ama koma chun kachen ahi. He pu, nangin la newspaper ho sim thei tapon natin, phone ho la chai pon natin, KNA min a thil kana bol jeh ahin, jail kagalut in Pathen lungset in kahung doh thei kit e, kati nai le ama jong thusim la sim ho chu angai in. Hiche jat le nam a dinga hichan nagabol doh kakipah e. Napa chu KNA ngailu tah ahin chule District Council, Kuki National Assembly in Congress ho kachudoh theina diuva volunteer lah lah a kana man mi hangsan tah ahi. Ngamsei chapa khalkhal nahi chu kakipah lheh e tin. Chule napa Khaimeng toh ipi jongle kihoutoh ahin napa Jensen toh ti chu aman suggestion hoitah khat chu eipen. Chule aman hiche kei eisilpeh u pon chu ama ka present in mi nahin silpeh chu hi chule kei in nang phattheina kangaicha e, taona Pathen koma kipa thu seiyin kati nai le aman, Pathen thilbol theina hin koiin jong nangansi hilou, ahivanga Kuki nam ngailut jeh a Kuki National Assembly min a thil nabol, chujongle koiin naboipi jong hilou, Pathen in nahin lahdoh kit ahi, Pathen natoh ahi, akidang e tin. Pu KS Seiboi chun hitia chu Kuki National Assembly ding hin, kei ding hin chule Pathen in thil hichan lolhinna neokhat ti ding ahitai. Hichan geiya koiman idon lou nunga kahung doh thei ho jeh a chun Pathen koma kipa thu asei in ahi. Hiche nia kin kasei chu ahile hin, he Pu Saitu a jong, Pu Hokholet dinga hi ama hi apa neo te hin, Pu Hokholet hin chule Pa Ngamthang hin phat seh le MLA kitet tet lhon in, Haokip le Kipgen min in thingnoi mi ijat vei bang khat akikap to uvin, chule mi ijat bang khat ithi tauvin. Hiche kin chuteni chungchang a hin kachim behseh in, dang dang joh ding le kadei e, kati in ahi. Chule Pa Ngamthang asopi khat thi ni a chun, cameraman kahi in, kahi chen ahile, thi toh man toh, MLA kai lou toh, tin ama jong agimna chu asei in ahi, achapa jong, ani thi ho chungchang a ahoulim ho chu hin chule, Pu Hokholet jong avangpha ding ahi, ama min lou, Hokholet Letgolal kiti pa jong chu Arunachal mudslide a ani thi in, ama jong hiche chunga ahoulim ho chu kangaito na ahile, Saitu lhanga election jeh a Haokip le Kipgen ini kikap to jiuva, hiche a athite insung ho kana toh chun amani insung a jong chun hiche chu alhung in, phung le changa kivese thei jong chu hipouvin, hitia hi MLA khat le ni kai ding dei jeh a thingnoi ho ihung kivui uva hichan chan isopa ho hi kadei poi tia chu ama koma jong chu kana sei e, ahijongle hiche tehse chun achate koma agalhut son ding thil jong chu ahipoi, ahijongle maicham kasem hon a, maicham masanga kathusei hon pa chu tuni kahin highlight in ahin, khat le ni lit ding jeh ahin, MLA election ho a thingnoi jong jang pou hitin, eiho lolhin ni le chun ikitetpi teu jong chu akipana thei diu a chu ingaito diu ahi. Election hi India dunga dinga, democracy gam a dinga sports dan a min alah ahi tabon, eihon tunia hin sports chu gal, war, battle dan a ibol pau adih pon. Sports chu sports spirit, game spirit neitah puma bol ding alou thei lou ahi a chu. Mipin idei idei hi am ta chu. Ivetna ding competition thengpen a ilah diu ahi pon ahi. Tunia chun gal le politics a chun thil jouse free and fair hita, thuchih kibung butun khat khu ilah uva, ikithat uva, ilolhin niu le meithal ikap jeh a ti ho chu lou ding. Amavang igal jo niu jongle akap ana chule asa bihel a mi jouse kipa ding pa hi, itup diu pa hi kahin dei in ahi. Hiche chu tuni lha video a hilchen ding tamtah um ho lah a hicheng chu kahin jaosah ahi. Chule Kuki thingnoi mi lah a hin keiin kapachat pen chule milham toh kihou thei pen hi Pu PS hin, aban kit na Oipuhelin Kipgen, tua KNF te defense pa ama hi ahin. Oipuhelin hin Zogam mujin chapang ho kaga johsah ahin, this ahi lai a chun. Hiche na film director pau ahi, thusim jih pa hi kamu nom e, ama hi alunggel hoi ji, chule jat le nam a dia manchah thei tah mi hi ani ti jeh a chun. Ken jong ama hi kimupi ding kana tup jing hin, chule KNA kahin bol a hi Pu PS koma hi permission tobang kaga lah a kaga hetsah ahin, aban kit na Oipuhelin chu Lamka langa thingnoi ho lah a kona ahin ngai in, Kangpokpi lang thingnoi ho lah a jao ve ti ni a hi kei jong hi a in a kaga che a, hiche KNA hi kahin bol ding hi, ajou le min ahin sei a le, nangho hi governor tobang nahiuve, neihetpi ding hi, Mangboi Haokip bol hi ti chu katin, ama koma chun lekhabu jong kapen, a in a aumna a chun kakihoupi in, chule ama phatsahna ti dem, ama toh kihet jal a chu, ken jong hiche Kuki National Assembly support nina a office kahonna, Pathen lhacha ho kahin lhandoh sah ahi. Chule tunin GMFDI leilei tong ivet chet ma thu gilou tahtah sei jong chu um ve. KBC a Pastor Mangpithang hin, chule Reverend akaitan, Reverend Mangpithang hin ithei sopi chu. Chule jail lekha ho kahin boipi ji lai a hi, Kangpokpi kache set le, press a kaum set le, kakimutopi hi Pastor Haopu hin, chule KNA kabol ding hita, taona kana kimansah Pastor hi ahile hin, Pastor Solal, Delhi a The Glory of the Church te ahin sei chai, ahung ha minthan lai tah a chu Langol muna ana um hi, hiche a chu ken taona kakimansah ahin. Chule KNT Haikadung hen lang, Khulip hen lang, Kobrumul hen lang, Saikul lang hen lang, hoilai jong le hin kachena lou behseh nam hin, chule gal lai a KNT support mina a tua TBA ho sah langa EBCCF ipi ham, IBM ham khat houin kikhat jong chun, hiche a chun kajao thuthu nalai in. Tun GMFDI hen lang, ahilouleh hoilai, KNT jongle kajao phat na thei chan a chu jao jao kahi ti jong chu tuni lha a kahin sei nom in. Chule tuni a hou le bih chungchang ho hin, Kukite hou, Jesu chu eihon tunin tamtah dan in sei jongleu hen, taona iman uva ka Pakai Jesu min kiti min khat hin, hiche a min kijahna jouse a chun kache thadan a jong chu aumpon, hoiche chu important kapeh chom jong chu aumpon, amavang nampi dinga taokhomna phot phot chu, hiche a chun kei jong phat kanei a le kajao thuthu ji tina chu hin. Chule tuni Kangpokpi langa patna, hiche Lamka langa politics iheitoh hih uva le khangthah hon hiche eiho dingin thina manna chule aphat asuh mong mong poi ti jeh a Kangpokpi lang kahin dalhah ahin. Chule ihin mat khah jeh uva jong chu hiche tobang ho hi iman le iman hih u le KNF ten, hiche lang hi kana jut kut peh peh chu ahibouvin. Hiche hetthem lou jeh uva chu ken Kangpokpi langa ka insung mi mama hin ka upate ho chu tat gunset ding, kakap gunset ding dan a nei ngaito pau hi, ngaito tahih uvin. Chule Haokip insung hon jong hitobang galbol ding lamkai jong chun nei ngaito hih uvin. Amavang ilah uva galbol dinga kadei pen chu ahile, eiho le eiho kah a kibung khanna galpa hi isat ding hin, phung le chang a iboipi diu ahipon, amimo, amithei, amitmo dungjui, amitthei dungjui, chule iphat, iphatmo dungjui u, ichih, ichih lou dungjui uva ahi chu. Mi toh ikilhon khomna ding uva chu, pho thei ipho ding u, kai thei ikai ding u, sot thei ikisot ding pa ahi chu. Katup in tuni nikho a hin midang dangin phung le chang a ipi ipi gel jongle ken vang hiche chu kagel pon. Hiche Lamka lang kalhun jeng a jong hi ipi hung kipan dem tile, eiho ginchat toh kibang lou hel kit ding hin. Phung le chang a ve ho chun, Mangboi, nasopi kitah lhah lhah na ding nahung bol doh e jong ikiti kit ding ahi nalai pon. Insung mina kijolna jong chijat bang khat ding um kit ding ahi pon. Amavang keima insung khat boipi ding, phung khat boipi ding kahi lou jeh a chu, tuni imacha kanei poi, kaneo a patna kahin tup chu ahile, kapan election a tetguhna ana thi hi a le, achapan nei leng neilou leng, nampi kikhelna dinga bol ding toh ahung kitoh jeh a chu, kabol ding ahi kati jeh a chu ken tuni geiya hiche kathilbol ho hi nei le neilou jeh, vaichat jeh, ipi jeh, khohsa lou hel a, genthei tampi thoh puma kahin bol e. Chule kanam mite hon, midang dang phung le chang ve jongle, keima ma kave thei poi. Chule tuni geiya kathahatna dinga eihasot pen hi, ka Haokip phunggol chankhompi ho sangin, phung dang chang dang Haokip hilou, Kipgen, Khongsai, Chonghang, Touthang, Doungel, Guite kiti lang ho joh hin eiha support jo uvin ahi. Hiche video a hi kahin seidoh ahi. Adang ho jong chu ikithopi lou jeh a chu kasuhmil ahipon. Chule jat le nam mite jouse dinga, sei dinga lom ho, toh dinga lom ho jouse chu kahin sei jing kei ding. Nangho tosot jal a chu tunia hichan hi pha kahi, chule inam sung uva toh ding um jeh a bou chu kipedoh kahi bou e ti pa hi, hiche video a hi hilchenna neokhat kahin nei hi. Ave ho jouse chunga kakipah e, Pathen in phatthei naboh soh kei uhen.